Эфирге салундар студияга Елизавета Васильева өтө күннен. Республика Тутуган надзорлу управлениетин үлеттери бүгүн кийин коракка саңа жендейлер объекттери көрдүлөр. Арктикадагы агротехнологический университетке келер бирок жылгар 1300 студент алыктыра. Антон Чоропчу дегенекер Поликар Барасанов адынан Сыңгылаң паркыда сайынгы сезонун саңалады. Республика 14 улугар аюр баһарынан сибэстен уустук быхымайгы бүрүкэте барта 300 баһар көжүер. Мантан суукка хигер уталта уот омуллардылар. Үйхэ бүлү жаңы горнай хэжиген кебэйи мирней нюрба нерюнгри өлөкме өймөкөн уус майя томпо хаңылас уонна сунтар улустаргарты орду күскө уакка былжана турар. Бул улустарга холбан 205 бес умайы бар. Онтон Чымнайы уолбай хэлдикан ударник уна тиелигине хилектерин баһардыра сала быхымайгы министерствотун ура контролугар тутулулар. Элдархан Айсай Николаев бүгүн Русгидрокомпания генеральный директоры Роман Бирниковтын энергосервисный контракторы улокко келери туунан кепсеттилер. Туста контрагитинен компания үлеттере Сахар Республикатын тейтчи сатарны электригер үрдүк күрүлөк уот системин саңарталар. Дагатан хеттеке бусыларга котулуустарга арас источниктан энергиялар алтта электростанцияны тутары бланылар. Онуха Роман Бирников бүгүнгү көрсүүгө бу проект улокко кирере сахасыргер да Русгидрага да бөдөң суалталак энергосервис историятыгар суулу ийи каалары деген тоголоото. Саңа тутулулан холокко кирер объекттер дурубилары качакта граждандар олороллоругар сылжаларыгар сөп түбэхэр табыгастаах болуктаактар. Бу тухунан бүгүн кийин коракка саңа жендейнерер объекттери көрүү кемигер республика тутууга надзорун управлениетин салаячты Павел Аргунов этендерде. Саңа жендери кирийгейн билиттер уопсастыбалардан жон эксперт быгытынан сылжыста. Кинилер туз колобурдарынан тутаачыларга же уот кайдах гынан кинилерге сөптөөк болуктаагын туох мехей үескетерин кепсиятилер көрдөрдүлөр. Онуха тутаачылар кагалганы тууратык беттен эрендердилер. Онтон маннык иско хоннок атийини үңсүүнү кая багар дуробетнин качыктаах кии тутуу надзорун сайтыгар суруян каалыр өнсөп. Эксперттер келен көрөлөр, бээлерин замечанияларын, рекомендацияларын берилер. Онну беги застройщиги төрлө эмит ол замечанияларды олокко келдерге үлөлөбүт. Бу Прометей объектер эксперттер бэйлерин замечанияларын бердилер. Ол замечанияларга улугуран бегиме застройщик үлөлөхөмөт ол Прометей объектин сетерен которомут үлөкилерге үлөлөхөргө булан акбут. Бу объектке эми Ирстрой объектин 38 кварталга тутулуп турган жыйга эми эксперттер билим келендер бэйлерин замечанияларын бириктире. Он имеет застройщики отработку выхода. Атын сонунга суукка хигер сахасыргер 96 кии эбии коронавируска сыгынна. Жакускайга 56 кии ырыйда. Эжигеңне 10, Нерингүрге 5, Алданга Хамбага үйхэ бүрүге Ленскейге 4, Уус Алданга Хаңыласка кили, үйхэ Калмага бүлүүге Кебейге Намга үймөкөңү 1-ди түген белетенне. Ковид-табыт жынуанан менен күрүүгө дойдүрүнен 6 миллиард кериңе сумма туттулууга. Үбүлээхине аныр тугунан жаалга премьер-министр Михаил Мишустин илибаттаата. Коронавирус-табыт жонго диспансеризация бэгэхэңиттен сагаланбыта, онно бастаан ыарханды кылжыбыт ол кенне арый чепчикитиг арымбык жону көрүктере. Кинлери терапевт бербиркелиге 6 мүнөт эле каамы ниматынан тест оңоруктара, каанга кислород көрдүрүүтүн каан опсай анализин ыктыра. Ону теңе тыңганы рентгенге түгөрүктере. Онтон Арктикадагы агротехнологический университетке салгыны мелжи грас онна чепдик. Ол иген маскалах да сылжан кии кол кутуктынар. Тогу дейтер фотон генофидроид роботтары туган кол буллар. Бу тарил көрүдүерге саалага сүйрө сылжан кирдеяк салгыны оборон баран растан тыхарар. Рециркулятор хигер кварцевай лампалардаг стержень бар, ол ультрафиолетовай асардагаларынан салгыны чепдигирделерин ахан өссө озон булагыктан тыхараллар. Бу дробияга тухалах. Мандык саңа ниманы туганы үрөхеттерге онна үйрөк туттараачыларга дагыны көмөлөөк. Вируска сыстык беттен жаак камматтар. Ону таганан эдер жону араас аныгы технологиялары багылыларга суулталаах. Оттон билеген университетке кирен багалаактардын саяпкалары комуйбуттара ыйаңаартон орто. Келер үйрөк жылгар манна 1300 кийин ылыктаактар. Итинтен 903 студени бюджет сотугар такаяктыра. Ону таганан 112 туз сыллаах месте көрүлөн турар.
экономический факультет торговое дело, экономика, он на факультет лесного комплекса и землеустройства, землеустройства и кадастры деньги рентуралдар. Хамсак время ты говорил, биеха бу робот улели турар, ведро и тен робот, олонан бу дасепти кебит, холобар салган раз тиркини, олин боллагана би вастатан туран бу очно тутол робот. Билигин, почта России тахтарнцеп, госуслуганнан тахтарнцеп. Намылғығыр ұлықтағы продукцияның ұрын тағарар бір соғытық әрел астыр өлір патрабительскай кооператив үрдік қачыстыпалақ аға өлі дәлейді. Собот үлетін Нергияна Романова білісті. Нехилене астынар ағын өлін санитарны елдегілерге сөпті бәхінлерін ағыппақы құтықпаққа собот үліметтері сибеғеді тағаралдыр. Түн айы ортотынан ұғымытынан өті өз аңар туаннаны тұталылар. Сүрділігі түйттен сүйегей, кефир, суарат, иежегей, йогурт, анал тәрілерге оңғылан, қаланын тақтар. Технолог Николай Гоголев әрел комбинаққа сәтті сылын үлелер. Сибеғей ағы өлі әкіретәтчі үгіз, онан саңа продукцияны оңырарғы жылу хабыт дейір. Бұлырыңыздан саңа тұқ продукция бұт йогурт кейл біте. Оны табиғе білейін тұқтарын, ассортимендерін әлбәті әрбітті білейін. Бұлырыңызда олар елер дейін бейхан оқсаны опаковка бұтығар. Бағалар онтан көрін еқпет бұ сатыру опаковкалар бұты келекті ақтар. Оны табиғе опаковка бұт дизайна тұғайын оларен тұрар. Оны табиғе арағата соның хос болара бұлы. Демет оттан бей бәуі кетәхәд жабыт. Оны жан онтан сәргейліне демет әренәбіт. Әрел кооперативінен үлелер модуттағы ары собота жоғызды болар өреспубликаға бейір білдер көстер үйде астыр тәрілтенен болар. Екі түгінші ағыз сұлтан аңардас ары онна сайыңы өттігер бұрпақ оңыралдар. Ары сұйыға түет үлігітті ақсылға он ағыз туанна арыны оңыран тахаралдар. Мастер Людмила Сергучова модут соботуғар түрден үхі сұлын үлелер. Людмила Гавадилевна әдер кіргіттары ары таптайырға үйеретен күнге 12 жағық арыны оңыраллар. Үхі сұлық болдар, бұл 10 кейлелақ тұғыр жағығы атылған ағылан маңдық тұқтулары. Бұл кіргіттарға ентағылары наға сөй болдар, 10 кейлелақ. Ол әнене сүрбі кейлелақ жағықтар бар әтілі. Онтан күнге 14 Людмила Гавриловна арытын амтахайбатақ кейі суаға болу. Олды күрдік моду тарыта атыға бәрт қаматық барар. Әрел кооператив күхінергетчі ұлу солықтақтырын сибейхей ағынан қатшыр. Тәрілді үлетігер үгіз кейі мақтанар, ситихейіні бағарар. Юрген Арманова, Енекедік Рашапкин, Сақа телевидениеті, Намылуға. Қорғыр мостағы аңарды соппон отынана хатан әлбәғ үйтігі баққын, әмес әтел баққын. Олы бетер әбей хаттаққыры продукция білдер. Едінтен сеттерін бағаналыр тертерін рас үйніні олырды қынады. Олыр әрі техника сыныты ғыран онтын еңгелдер. Ол ең тұғы қайыстыватын анал программата көрілін тірәйіне қайыстывалар техника бұлымыт орыс қуаттарын сабыналар. Биыл сүймердәхіне ағын 16-та қайыстыва базытын тұпсарар болла. Туғаннақ программа күттіға сөбілігіне болар, олы бетер республика онын ұлықтыға бюджеттін ұтарыда қарчылғалар. Биылғы сумма 17 миллион сауқу байгатәңнен мантан 5-6 миллионы талылыбыт қайыстываларға үллер әлінне. Ордубыт қарчыны қайыстывалар отайгар ұлан, саңа үлін ұлықан техниканан қарчыны ұқтыра, бағаныны таңастырға, күрі қаға ғосторға, сүйі әбей ғылығын білемнерге тұтту ұқтыра. Кеке ғылығыме ұлыстар бұд, қайыстывалар бұд, сейлес ұңыстар бұ үйт өлгімдігіларға ден құрдақ тұрғанына үлілілдер. Етінде ұлыстар бәлір программаларғар, келдеріне бұл хайналарғар, бұл траншеям ұрғытуын, техникалағыныңғар, әлбәғылдағы құтығығығығы бұл қымты ұғыралдары көштер. Деген оның тұн үйт өйіне мүмкінгі те ұққатшы көрілі әйіне субсидия мей ұлатын интерестері білдәді дейм. Беріні салғыбын, Джакускаге өліғымаға ұтылыбыт олонға ғығын түмігін тағарар жоро көртсігі болла. Үғақ тәрілетігер үрдік тағымға ағарғыр сүрбіт көппіт, үгі сүрені ұппыт жону әғарделі әтілер. Кенлерге бұрабытылысты бірсті әтілен сол биятшы Сергей Месников саха өріс пүбіркетін іскустыватын үтілі дейтілі, онына үтілі үліғеті ден аттары тұттартады. Биылғы ғолонға ғығар ұтылыбыт отут сәтті конкурсқа ағы спорт күрегар барды тұғыншы күйіс кейі күттің ұлбыда. Өріс пүбіркет сүйірбе ұрайонуттан Жықусқа көраттан 16 Джон Сергекелен ғылжыттабыда.
сүз бен чиге артистер балдар эте. Ол таанын биеха бевит олоктак кыттачлар бут кыттынул буттара. Төсүз ого кыттыбыта. Алты сүз жактар. Онна төсүз эджет кыттыбыттара. Опсен да балтаратын чатын такатыг кыттынна. Атрикетегер мактал Тулбутын берек бүтін бағарауыт ұлыз жағалдатын атынтан Месиков Сергей Васильевичка, Куприянов Юрий Сипановичка, оғаны үлдік тағымнақтық терьерге бияқы күскімі болбыттырғыр. Манчара ойнуларын көрсі, ғорлы ұлуға тәрелебіте, тоңған сылғыр анан ситихеттен күйігі үрдәлттен чыпчалған енаттақ, ұлысқа физкультураны спорт сайдытын кәпсері кенеге сүрәқтәнді. Кенегеға ғорлы ұлуғын андойду Европа, Россия спортивной түйілгенергер, тұрғон оқтық аттапыт спортсменнар, спорт бетерәнірі, физкультураны ұны спорду тәрелечілер тұстырынан ақтылар, статуялар керенлер, үйелек сұрыққа тегеленілер. Бүгінгі неттің беге бұлырыңыздың қомені сағылауып бұд. Қарчыта болғанына фонды қарчыттан бар бұда, манчары фонды тұттан. Оның болғанынаттың бұл беге жоғымық сергебет, қомыян фондыға ұтпыт қарчылыра бұл үрдәғы жүгей кенеге тақсарғыр түхі күйіс бол бұдынан. Мен болғанына ғорны ұлғын жанғыр сергетігер мақталдың белдіребін. Кенеге опсайы 10 ағыз түйі мәқтәк, манына түгінші таусыз отып, бір сылғақтан, екі түгінші сөйбі бір сылғатлы беге спортсменнер бұд сетегейлері, спортқа ұлған бұл ғорны ұлғын сетегейлері, беге чүлу жұмыт аттыра олимпиадаға күттілақтыр бұд, қайдақ манына спортқа бұл ғорны ұлға сайдан кәнеке кәмінге үрдік сетегейге кәлбеттін тұғынан барыта кепсеніне. Онна түмікке чұрапчыда елеген айылан сыңелан кенінігінен үләлейір, Поликарп Барақсанов атынан сыңелан парката сайынғы сезонын сағалаты. Бұтыңынан ұлыстағы корреспондент Нүргияна Осипова кепсеға. Чұрапчыда елегер айылан сыңелан кенінігінен төт объек үләлейір. Олыртын бір дәстірі оға аймақ сөбілен сылдарсыры Поликарп Барақсанов атынан паркы болыр. Манна сасырдеттен қар мұсың оқтырың ұрын жон сыңелан тәрелілер, оттын сайынғы кәмінге әме арас атракционыр үләлейлер. Кені зәлбіт болағаны бейі қамусыстар еттен ба бұлдан тұрар. Сабылдан тұрар, антон бұл парка бұдың ұлыстағы опер штаб көңілінен тоқ бар, ұрыс бітірімді зор едебілін барадын тұтығым мұд, оты еттен көңілі олан мұд үлебедің сағылан әрібді. Ол күрдікті парка бұдығар оғылыр ғанан дейін арағын атракциондар бағалар. Уға катамаран, нинза квестен ұлаққан спортивный атракционнақ бұд, батут, карусель, оныттан парка бұдығар фурткор түлелеға. Парка сайын үләді сағылыныңыздың үйірілі ағырылыдығыр чүгістағы нәйлектерден дейе оға аймақ кәлін көрік өғілуттен тұттылар. Мен самый хәвілен хеджар атракционын веровочная паласа әден. Мен паркаға кәлләқпіне нар бұ атракционға хеджавын. Бұ күрдік бар үрдебілі тұтуған оға аймақ сайынғы кәмге сібейхе салғынғы аңнан көрілен доғы сыңнанар ұслуобиятын айылан сыңнылан кейіне сылын ақсын табығыстақтық тәрер. Нүргияна Осипова, Андрей Ларионов, Сағач Лебінеті, Чүрапчы. Соның мұт етеннік көрсі оқа ере.